Ado syariat, ado tarikat, hakikat, makrifat. Baapo nan syariat? Syariat yaitu menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jikalau tidak menyembah Allah, tidak bernama syariat, yaitu jalan tubuh semata-mata. Kaduo adalah tarikat. Baapo nan tarikat? Tarikat itu yaitu menyengaja Allah. Seandainya dalam hidup tidak menyengaja Allah, tidak bernama tarikat. Yaitu jalan hati semata-mata. Baapo yang hakikat? Hakikat yaitu memandang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jikalau dalam hidup tidak bisa memandang Allah, tidak bernama kita orang berhakikat. Jo apo Allah dipandang? Dengan nur. Tu mangaji awak jo guru-guru awak. Kaampek jalan makrifat. Baapo yang makrifat? Makrifat itu adalah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi nur, nur ala nur, alhamdulillahillazi khalaqan nur. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Allahumma innaka antal azizul kabir wa nahnu ibaduka zalilud daif. Allahumma sakhir lana umurana kama sakharta Fir'auna li Musa. Wa lail lana quluban nas ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya Hayyu ya Qayyum ya Zal Jalali wal Ikram. Baik, ibu bapak jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang samo-samo kito hormati imam surau kito, kito hormati kapado guru kito, Angku Latif, dihormati kapado seluruh alim ulama, duduak nan bacamin kitab, tagak basandi jo agamo, tahu di halal sarato haram, sah sarato bata, pandai badalia jo bahadis, pandai matan jo ma'ana. Dihormati angku-angku niniak mamak nan gadang batuah. Dihormati ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, kok auih ka tampek mintak minum, kok litak ka tampek mintak makan. Dihormati kapado kito seluruhnyo, kaum muslimin wal muslimat, khusus kito yang di dalam surau, disingkok, diatok, dipaga, di dindiang, ditahan di lantai, dari muko sampai ka lakang, seluruhnyo dihormati. Itulah ibu bapak jamaah yang dirahmati oleh Allah. Pertama dan utama sekali, tantu kito basyukur kapado Allah, yang mano dengan nikmat dan rahmat Allah, sehingga kito Allah berikan kenikmatan itu. Allah berikan sifatnyo kapado makhluk, sehingga dengan sifat itu kita bisa beraktivitas dalam kehidupan ini. Kita bisa beraktivitas dunia, beraktivitas akhirat. Dengan atu, dengan nikmat dan rahmat Allah. Atu ngku, hayat, ilmu, kudrat, iradat, sama, basar, kalam. Kalau indak dek hayat Allah, lai bisa iduik awak? Nah. Kalau indak dek sama Allah, lai mandanga talingo? Kalau indak dek basar Allah, lai mancaliak mato? Kalau indak dek kudaraik Allah, iradaik Allah, lai bagandak ati, bagarak anggoto? Indak, ibu bapak. Karano indak dek ilmu Allah, ndak tahu awak dah. Mangko dari itu, kehidupan yang kito jalani, memperlakukan perbuatan dunia atau perbuatan akhirat, itu dengan nikmat Allah. Kalau tibo di awak, namonyo ma'anawiyah, sifat ma'anawiyah. Seandainya sifat itu pulang kepada Allah, itu adalah sifat ma'ani. Apa itu sifat ma'anawiyah? Sifat Allah untuk mampagunokan makhluk. Jadi, dengan nikmat itu wajib kita bersyukur kepada Allah. Seandainya nikmat tadi kita gunakan untuk ketaatan, maka kita termasuk hamba Allah yang bersyukur. Seandainya kenikmatan, nikmat Allah tadi kita gunakan untuk maksiat, kita termasuk hamba Allah Allah yang kufur. Walaupun kito gunokan taat atau maksiat, itu tu nikmat Tuhan juo pakai sadolah itu. Iyo ndak? Bagunjiang ko ibu bapak, kan jo kalam, jo lidah awak. Kalau indak dek kalam Allah, bisa gunjiang tu tu? Hah? Indak. Berarti nikmat yang Allah barikan tu pagunoan kapado maksiat. Berarti termasuk kito hamba yang kufur. Jadi tergantung di awak, kama awak gunoan nikmat Tuhan, ka taat atau ka maksiat. Ka taat. Seandainya nikmat Allah yang diberikan ini kita gunakan kepada ketaatan, kita masuk kepada hambanya yang bersyukur. Alhamdulillah. Kemudian, salawat besertakan salam tidak lupa kita hadiahkan kepada Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim, Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ai bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Siapa orang yang mengamalkan silsilah Nabi, akan Allah berikan anak-anak, cucu-cucu yang soleh. Eh, dapek dongko tu. Bia mamak lai dapek. Ha, kan ado guru awak di surau. Biaso di pondok kan tadi bawiritan tu. Muhammadun Abdullah Syaibatun Hasyimun Munafun Qusayyu ma Kilabi wa Murrata wa Ka'bun Lu'ayyun Ghalibun Fihrun Malikun. Sampai akhir. Ya tu, tanyo ka guru awak. Kok ndak tibo di anak awak jadi anak yang soleh, cucu awak akan ado salah surang manjadi soleh. Tibo di cucu indak, cucu awak baranak akan manjadi anak yang soleh. Iyo tu. Jadi, di awak sabana ibu bapak, di bulan Rajab iko, ya nak, awak lah sumbayang 40. Salah satu di antaro kemuliaan bulan Rajab itu adalah, di bulan itu kito alah membenahi diri kito untuk menuju bulan Ramadan. Lah malatiah diri awak untuk menuju bulan Ramadan. Mulai dilatiah solat berjemaahnya. Seandainya istiqomah kito dalam perlatihan kito dalam sumbayang 40, di Ramadan takah tu lah ndaknyo. Yang mano di tarikat Naqsyabandi, itu tu masuk suluk namonyo. Kalau di awak Syatariah ko, di sumbayang 40 tu lah. Minta amalan ka guru. Anak ko amalan ko, awak amalan ko, baco tu. Karano kito sumbayang 40 ko, awak lah baniat untuk membenahi diri awak. Iyo tu. Ha, ko. Jadi, ko ibu bapak. Ibu bapak jamaah yang dirahmati oleh Allah, itulah Nabi Muhammad. Maka dari itu, perbanyak awak bersalawat ke Nabi. Menyebutkan silsilah Nabi saja Allah berikan harta yang berharga di muka bumi, yaitu anak cucu yang soleh, apalagi bersalawat kepada Nabi. Iyo toh? Ha. Basalawat kito samo-samo lo. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi. Lai sanang ati awak basalawat. Alhamdulillah. Iyolah ibu bapak jamaah yang dirahmati oleh Allah. Jadi kini ibu bapak kito mangaji Isra Mi'raj. Ko ngku sampaikan adolah curito atau kisah Isra Mi'raj. Dalam kisah tu beko ibu bapak di ma sampai, kito ambiaklah hikmah dari perjalanan Nabi tu. Yo tu. Di ma sampai beko? Biaso awak ngaji sampai jam bara? Ah, pai salasai aja lah ya, nah. Beko di ma salasainyo beko, di ma sampainyo ambiak so hikmahnyo deh. Nah. Nah. Sabalun ambo ibu bapak ka manyabuik curito kisah Isra Mi'raj Nabi, ambo bajanji jo Muhammad dulu. Lai amuah awak samo-samo bajanji? Salamo ambo di siko, ambo bajanji ndak ka makuak-kuak. Baa dek awak? Salamo ambo di siko, ambo bajanji ndak ka lalok. Lai talok. Ungku je lah, je nak. Iyolah ibu bapak, kok iyo ka lalok, lalok lah. Kok ka makuak, kok ndak salah ya dengku. Kok munjua, ndak baa gitu. Ya, kalau ngaji jo ungku santai je. Kok ka manyanda, nyanda lah, ndak baa doh. Kok ka minum, minum lah. Kok ka lalok, lalok lah, ndak baa, ku ndak berang doh. Kok ka pulang, beko lah. Pulang samo lah awak, ya nah. Iyolah. Nabi, kato Nabi, ibu bapak, "Man sami'a mi'raji ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Siapa orang yang mendengarkan kisah cerita Isra Mi'rajku, akan Allah ampuni dosa-dosanya yang telah terdahulu. Jadi, ibu bapak, bacurito tentang kisah Isra Mi'raj Nabi, babiji mangkonyo tumbuah, basabab mangko bakarano. Nabi Muhammad mangko di-Isra Mi'rajkan oleh Allah, ado sabab musababnyo. Bukan kinari-kinari sajo si kajik tumbuah jo ilalang. Bukan Nabi pai-pai sajo, gadang mukasuik nan diadang. Iyo toh? Ah, sababnyo ko, di antaro sabab yang banyak itu adalah, pertamonyo adalah untuk menghibur hati Nabi. Kenapa hati Nabi dihibur? Karena pada tahun itu, pada tahun ke-10 atau 11 kenabian, meninggal istri yang sangat ia cintai, yaitu Siti Khadijah. Di mana Islam yang akan aman, di mana Islam yang akan jaya, Siti Khadijah tulang punggungnya. Kenapa? Waktu Siti Khadijah hidup, sebagai istrinya Rasulullah, orang Mekah sagannyo ka mangaduah Nabi. Agak barek lidahnyo ka mangunjiang Nabi. Di atungku, orang Mekah pekerjaannya berdagang, meminjam modal untuk berdagang, minjam pokok ka istri Nabi, Siti Khadijah. Kini kok digaduah suaminyo, baa kiro-kiro? Ha? Ndak pinjam pokok galeh lai. Jadi, agak amannyo maso istri beliau hidup. Siti Khadijah, ibu bapak, walaupun hartanya banyak dari suaminya Rasulullah, walaupun pencariannya banyak daripada suaminya Rasulullah, tetapi hormat dan santunnya kepada suaminya sangat hebatnya. "Wahai Rasulullah, suamiku junjuangan, ndak ado pitih engkau pambali baju parang junjuangan, ambiaklah pitih ambo ko pambali baju parang. Ndak ado pitih engkau untuak pambali pedang, ya Rasul. Wahai suamiku, pakailah ameh ambo ko, balilah pedang untuak memperjuangkan Islam. Jangankan harta, ya Rasulullah, nyawa pun aku korbankan untuk engkau mengembangkan agamo Allah." Kayo Siti Khadijah, banyak aratonyo, hormat jo santun kepada suaminyo, sangaik hormatnyo. Kiro-kiro lai ado Khadijah takah tu zaman kini tu? Banyak pitihnyo pado suaminyo, pi hormaik juo ka suaminyo. Pancariannyo banyak pado laki, pi hormaik juo ka laki, lai ado tu? Ah, ciek-ciek, ya kan, aku lai ado. Kalau Khadijah kini, banyak pitihnyo suami tu diagak lai tu. Ya toh. Kok ndak dek uda bisa je den ka balanjonyo dah. Ha, tu. Ah, ko, walaupun ko lah kito ambiak pelajarannyo. Walaupun istri Nabi Siti Khadijah beliau kaya, hartanyo banyak dari Rasul, tapi beliau selalu menghormati suaminya. Iyolah. Ado ibu bapak, tahun itu Siti Khadijah ko maningga. Ibo ati Rasulullah. Sadiah ati Nabi, istri, kawan sailia samudiak, kawan samo lalok lah maningga, dak ado lai, yo gak ibo ati Rasul dengan sifat kemanusiaannya. Sabulan setelah itu meninggal pula paman yang sangat membelanya. Di mana Islam yang akan aman, pamannyo ko tulang pungguangnyo ke, Bapak. Wahai orang Mekah, seandainya kalian macam-macam kepada anakku Muhammad, kepada kemonakanku Muhammad, maka lewati mayatku dahulu. Yang paman baliau ko urang bagak di nagari Makkah. Kok kato guru-guru, dipaek mato babeliang, dilokok kapalo badangkiang, tahan kapak, tahan ladiang. Urang bagak di nagari Makkah. Jadi, samaso baliau ko iduik, urang Makkah agak sagan kapado Nabi. Kini dua perisai Islam telah meninggal dunia. Manukiak pandangan orang kapado Nabi kito. Bak cando mamandang ijuak dak basaga, bak cando mamandang asam dak baraia, bak cando mamandang lurah indak babatu. Manukiak pandang urang ka Nabi lai. Dek Nabi pun lah taraso. Alun takilek lah takalam, bulan lah ganok 30. Alun diliek lah tamakan, raso lah santap dalam tubuah. Karano paman samo istri ndak ado lai. Mungkin urang Makkah ka mancari ambo ko mah. Nyo rapek lah urang Makkah, ibu bapak, pado ari tu. Bilo arinyo tu? Bilo peristiwa tu tajadi? Hei, peristiwa Isra Mi'raj Nabi bilo arinyo bana tapeknyo? Hah? Kalau bulannyo bulan apo? Ah, bulan Rajab. Tanggalnyo? Ah, 27 Rajab. Patang Akaik, malam Sanayan, 27. Ah, tu peristiwa Nabi wak tu, ya. Patang Akaik, malam Sanayan, 27 Rajab. Dek Nabi lah taraso takai tu, yo batua, ibu bapak. Nyo rapek lah urang Makkah wakatu itu. Sore tu, ibu bapak, urang Makkah rapek sadolahnyo. Dikapalo oleh Abu Jahal, Abu Jahia. Abu Jahal tibo, Abu Lahab tibo, Abu Qatadah tibo. Pokoknyo sagalo Abu datang. Rapek di balai-balai. Ah, kecek Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Jahia. Baa awak lai, cek Abu Jahal. Kito pangan Muhammad. Dalam rapek tu, ibu bapak, ado urang musul. Karano paman jo istri ndak ado lai nan ka kito sagani, wahai Abu Jahal, kok kito campakkan Muhammad ko dari nagari Makkah ko baa? Dalam rapek tu ado urang gaek duduak-duduak di ujuang, dibantahnyo kato tadi, "Pak Abu Jahia, kok Muhammad ka kalian campakan? Inyo samo takah pucuak parancih. Dima tabuang iduik, dima tacampak tumbuah. Ka baliak kamari baliak." Dibantah dek urang gaek. Dak ado nan kenal jo urang gaek tu, dak ado, Pak. Sudah itu, ibu bapak, diusul urang caliak, "Pak Abu Jahia, kok Muhammad kito pasuang baa?" Dibantah dek inyiak tadi liak. "Pak Abu Jahia, kok Muhammad kalian pasuang, nyo punyo malaikat, akan disalamaikkan dek malaikatnyo." Baa caronyo lai? Iyo usul dibantah dek gaek ko, "Aceh Abu Jahia, oi gaek, gaek sia?" Iyo usul dibantah. Aceh gaek tu, "Oi Abu Jahia, inyiak dari nyiang tu, inyiak lah dari nyiang, inyiak lah dari nyiang tu lai. Nyiang tu ado punyo inyiak lah tu. Ya tu, atuo den pado tu mah coba tu. Kok kalian pengen mambinasokan Muhammad, elok malam kini kalian cari Muhammad, kalian bunuah malam kini." Nan usul? Usul sia tu? Usul inyiak tadi tu. "Elok kalian cari malam kini Muhammad, kalian bunuahnyo." Dapeklah kato sapakaik malam itu. Bulek kato dek mupakaik, bulek aia dek pamuluah. Dapek kato sapakaik, Nabi Muhammad di patang Akaik malam Sanayan 27 Rajab akan dicari untuak ka dibunuah. Yo toh? Kironyo dalam sejarah inyiak tadi tu setan yang menyamar jadi urang gaek, maagiah usul ka urang Makkah mambunuah Nabi. Patuiklah tuo umua, yo nah. Ah, tu. Karano Nabi ati sadang ibo, ati sadang sadiah. Nabi wakatu tu pai nyo ka rumah kawannyo Abu Bakar. Yo tu, pi pek kawan. Ati ibo, ati rusuah, ati sadiah, pi pek kawan. Kadang awak kok ati sadiah no, kalau bacarito-carito kan lapeh raso ati, yo ndak? Iyo tu. Kok ado masalah, kok carito-carito awak jo kawan lapeh rasonyo. Ah, Nabi pai pek Abu Bakar. Nan urang dapek kato sapakaik Nabi ka dibunuah. Iyolah, dapek kato sapakaik Nabi ka dibunuah, diimbau dek Abu Jahal tukang tanuang. Lai tibo bapak tukang tanuang. Ibu-ibu lai tu tukang tanuang. Dukun. Diimbaulah dukun wakatu itu dek Abu Jahal, "Eh, tukang tanuang, tolong tanuang di ma Muhammad." Tukang tanuang ibu bapak lah diambiak lo aia. Lah ditanuang-tanuang di ma Muhammad. Sudah tu, ah, kecek tukang tanuang. "Wahai Pak Abu Jahal, manuruik pandangan ambo, Muhammad kini sedang di rumah kawannyo, Abu Bakar." Bakaja urang Makkah sadolahnyo mangapuang rumah Abu Bakar. "Hei Abu Bakar," dilokok pintu Abu Bakar. "Ado Muhammad dalam rumah," kecek Abu Jahal. Dibuka pintu dek Abu Bakar. "Tadi yo ado baliau dalam rumah, pi manjalang kalian tibonyo pai." "Kama nyo?" "Dak tahu dek kami kama painyo dah." Dari rumah Abu Bakar, Nabi taruih bajalan-jalan ka rumah anaknyo Siti Fatimah. Dan Abu Jahal diimbau lo tukang tanuang liak, "Eh, tukang tanuang, cubo caliak di ma Muhammad." Tukang tanuang ko lah bajatuang tanuang lo liak. "Pak Abu Jahal, manuruik pandangan ambo, nyo sadang di rumah anaknyo Siti Fatimah." Bakaja lo urang ka rumah Siti Fatimah, mah. Dikapuang rumah Siti Fatimah, didantang pintu rumah Siti Fatimah dek Abu Jahal. "Eh, Fatimah!" Ya, Siti Fatimah, ndak Fatimah siko doh, eh. Siti Fatimah anak Nabi tu, ha. Ha. "Eh, Fatimah," cek Abu Jahal. "Ado Muhammad di dalam?" Dibuka pintu dek Siti Fatimah, anak Nabi. "Tadi yo ado baliau di dalam, tapi manjalang tuan-tuan tibonyo pai." "Kama nyo?" "Dak tahu di ambo kama painyo doh." Tambah angek ati Abu Jahal. Tambah angek ati Abu Jahal. Dak sobok-sobok Nabi ka dah. Ya nak, sasantiang-santiang palangkahan dukun, santiang palangkahan Muhammad. Sudah dari rumah Siti Fatimah, kama Nabi bajalan lai? Nabi bajalan taruih. Jalan Nabi, tibolah di rumah induak bako e. Atau Umi Ani atau Siti Atikah. Kan iyo takah tu caritonyo. Di ma lalok tampek induak bakonyo nak? Yo, mak Umi Ani atau Siti Atikah. Lokok pintu rumah mande. "Assalamualaikum, mande." "Oh, engkau Mak Muhammad," cek mande. "Batua jalan-jalan malam ka engkau, nak? Pasaran kini sadang angek, nak. Tadanga dek mande urang Makkah ka mancari engkau, sadolahnyo engkau nak ka dibunuah dek urang Makkah. Eloklah malam kini, wahai Muhammad, engkau lalok di rumah mande dulu. Kok dapek engkau dek urang Makkah, nak, putuih Islam kini." Ako nan kecek mande baliau. Iyo nak? Ko cek mande baliau. Iyolah ibu bapak, iyolah mande. Ambo ka lalok siko, iyolah disiapkan mande. Tampek laloknyo Nabi ditutuik pintu. Bismillahirrahmanirrahim, wa ufawwidu amri ilallah. Tak. Syariatnyo Nabi manutupkan pintu, hakikatnyo manyerahkan untuang kapado Allah. Apo hikmahnyo? Dalam iduik kito di dunia, yo basyariat dan bahakikat. Ado syariat, ado tarikat, hakikat, makrifat. Baapo nan syariat? Syariat yaitu menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jikalau tidak menyembah Allah, tidak bernama syariat, yaitu jalan tubuh semata-mata. Kaduo adalah tarikat. Baapo nan tarikat? Tarikat itu yaitu menyengaja Allah. Seandainya dalam hidup tidak menyengaja Allah, tidak bernama tarikat. Yaitu jalan hati semata-mata. Baapo yang hakikat? Hakikat yaitu memandang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jikalau dalam hidup tidak bisa memandang Allah, tidak bernama kita orang berhakikat. Jo apo Allah dipandang? Dengan nur. Tu mangaji awak jo guru-guru awak. Kaampek jalan makrifat. Baapo yang makrifat? Makrifat itu adalah kesempurnaan jalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jalan nan namonyo jalan rahasia. Allahu sirri wa ana sirruhu. Allah rahasia aku, aku rahasia Allah. Ada aku dalam ilmu Allah sebelum ada aku. Ada Allah pada aku setelah ada aku. Iyo tu. Ana Mak Iwan. Dia paham mak tu? Paham aja lah, ya nak. Nah, kan lido ngaji-ngaji tuo, kai. Ngaji-ngaji tarikat lido baulang-ulang. Hah? Yo sia awak ngaji tarikat? Hah? Sia gurunyo? Ali taruih ngaji. Wah. Acok ulang kajian-kajian tuo tu, acok ulang. Gak sakali saminggu taruih pangaji kajian tuo tu. Ya. Ya toh? Adopun tubuah kito, yaitu tigo parakaro, mano-manonyo nan tigo, paratamo a'yan kharijiyah lah namonyo, kaduo a'yan lah sabitah lah namonyo, nan katigo arwah lah tamai lah namonyo. Enak, kan tu kaji-kajian awak dulu. Ha, baulang andaknyo tu. Lah. Lah tu. Lah tu. Alun lai. Malai. Ditutuik pintu dek Nabi, syariatnyo disarahkan, hakikatnyo disarahkan kapado Allah. Setelah tu ibu bapak, Nabi laloknyo di rumah Umi Anik lai. Dikana-kana diri, dipulangkan puruak kapado asa. Surik siriah ka gagangnyo, pulang pinang ka tampuaknyo. Dikurah diri dek Nabi Muhammad. Lamak lalok Nabi di rumah Umi Anik. Lamak lalok Nabi awak. Setelah itu, nan Abu Jahal diimbau lo tukang tanuang baliak. "Wai, tukang tanuang," cek Abu Jahal, "tolong caliak di Muhammad." Dapek kato dek tukang tanuang, "Wai, Pak Abu Jahal, manuruik pandangan ambo, Muhammad nyo sedang lalok lamak di rumah induak bakueh." Enak. Santiang lo dukun ko kiro, eh. Tahu, eh. Pi nan Muhammad itu dak sobok ni ado. Enak. Ah, santiang lo dukun ko. Sudah tu ibu bapak, dikapuang rumah Umi Anik. Dikapuang rumah Umi Anik. Sudah tu, ka manokok pintu rumah Umi Anik, a kecek kaum tuo ka kaum mudo. "Oi, kaum mudo, kaum mudo lah marokok pintu rumah Umi Anik ka lah." A kecek kaum mudo, "Mak, Pak Abu Jahia ndak talok dek kami doh, Pak Abu Jahia. Tadanga kaba dipalanta dek kami Muhammad ko urang bagak. Pamannyo urang bagak, pamannyo pandeka gadang. Mungkin kebesaran baliau mandapek alemu pandeka lo daripado apak, eh. Iyo nak? Kok kami bukak pintu beko Muhammad ado lakang pintu. Naiak kakinyo ka rusuak kami, ah, sudah gadang kami beko. Eloklah nan tuo-tuo sajo nan marokok, nak." Ah, kecek kaum tuo kato tu, "Dek kami ndak lo talok doh." Tulak batundo kaum mudo dan kaum tuo untuak malokok pintu rumah Umi Anik. Ndak ado yang malokok doh. Akhirnyo ditunggulah di lua sampai takalok. Baru ibu bapak datang parintah daripado Allah. "Wahai Jibrail, sekarang hamba-Ku sedang bersedih. Sekarang Muhammad sedang baibo ati. Sekarang engkau japuik Muhammad ka muko bumi. Engkau bawoknyo mancaliak sarugo, engkau bawoknyo mancaliak narako, engkau bawok ka langik partamo sampai ka langik katujuah. Tarakhir, bawoknyo manamui ambo jam 12 malam lewat, jan surang alah nyo urang Makkah tahu." Yo toh? Hah? Yolah. Barulah malaikat Jibril ko ibu bapak siap malaksanakan tugasnyo. Nyo bae tabang dulu ka sarugo. Nyo kabakan ka penduduk sarugo, "Wahai penduduk sarugo, bidadari-bidadari, babadak-badak kalian sadoalahnyo, parancak-rancak an tubuah dari nan biaso. Baa takah tu? Karano junjuangan kalian Muhammad ka tibo ka sarugo." Eh, bidadari, malam 27 Rajab tu lah sibuk lo babadak-badak. Tanyo parancak lo tubuahnyo. Dia junjuangan ka tibo. Hikmahnyo, di awak kok pulang suami awak dari karajo, dari bausaho, sambuik lo ancak-ancak di rumah. Ya tu, basiah-siahan tubuah, harum awak andaknyo, jan baun bawang. Paham, Pak? Ayo, buah ya tu. Sambuik suami tu lo. Ya tu, ati baa, sambuik dengan rancak. Kok patuik diambiak aianyo, ambiakan aianyo. Kok bapaluahnyo, ambiakan kainnyo. Lapnyo, suruah lap tubuahnyo. Atakah tu disuruah dek Nabi Muhammad, ya Bapak. Suruah dek Nabi. Enak, kok kito punyo suami, yo awak manyambuik suami ko yo dengan barasiah-barasiah awak, sambuik dengan rancak. Sudah tu tabang lo ka narako. Dikabakan dek ka penduduk narako. "Wahai penduduk narako," kato Jibril, "tolong kalian pasang sagalo sikso." Baa tu takah tu? Karano Muhammad ka tibo. Oh, panjago narako, malaikat Malik. Yo tu. Sibuk mampagadang api narako tu. Yang pompa-pompa ni. Manggambubu gadang api narako di malam 27 Rajab. Carilah Muhammad. Cari Muhammad, ibu bapak. Tibo di bumi, ndak ado nampak Muhammad doh. Baliak kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanyo kapado Allah, "Ya Allah, dima Muhammad?" Ah, kecek Allah, "Pandang ka nagari Makkah. Seandai ado cahayo yang manembak dari nagari Makkah sampai tembus ka langik tujuah, di sinan lataknyo Muhammad tu mah." Di sikolah kito pulangkan ka kajian tu awak. Pandang ka nagari Makkah, kato Allah. Apo nan nagari Makkah? Yaitu tubuah kito nan kasa, umpamo nagari Makkah. Kok kito pingin mancari Muhammad, Muhammad di diri awak, yo mangaji kito dari tubuah nan kasa dulu. Sahinggo kalam orang arif mengatakan, "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu." Siapo yang tahu dengan dirinyo, mangkonyo tahu siapo Tuhannya. Makan ado lanjutan, ibu bapak, siapo yang tahu dengan Tuhan, siapo yang kenal dengan Allah, makonyo akan dibunuh oleh Allah. Bali telok dibunuah Tuhan. Tapi pengen kenal jo Allah. Kalau pengen kenal jo Tuhan, harus dibunuah Tuhan lo. Kok alun mati wak dah lai, ndak ka basobok dek sia Tuhan tu. Matilah wak dulu. Sobok jo sia Tuhan. Baa caro mati ko? Ah, ado kajinyo, "Mautu anfusakum qabla an tamutu." Matikan diri kamu sabalun ajal kamu tibo. Baa caro mamatikan diri? Buliah ko ditikam jo karih pusako, atau digantuang jo tali tigo eto, atau diminum racun gak tigo boto, atau diantuan-antuan koto puso. Takah tu mamatikan diri sabalun mati? Indak, malainkan kalau takah tu caro awak mamatian diri, mati sasek namonyo tu. Ah, ko. Jadi, baa caronyo mangatahui siapo Muhammad di diri, kaji dulu, pandang ka nagari Makkah, Jibril, kato Allah, artinyo, pandang kapado tubuah nan kasa, mangaji awak daripado tubuah nan kasa adalah. Asalnyo api, aia, angin, tanah. Asa tubuah nan aluih, ampek lo, ujuik, alemu, nur, syuhud. Iyo tu kaji-kaji nak sesuak tu. Ha, tu. Ah, ko paralu awak mangaji. Tu hikmahnyo. Pandang ka nagari Makkah, Jibril, seandai ado cahayo manembak dari nagari Makkah sampai ka langik katujuah, tembus ka langik katujuah, di sinanlah Muhammad. Iyolah Jibril ko nyo pandang ka nagari Makkah. Nampak cahayo manembak di nagari Makkah tu. Sampai ka langik katujuah, diiringan cahayo ko balambek-lambek, batanang-tanang. Sampai langik katujuah, sampai langik kaanam, sampai ka langik kalimo, sampai langik kaampek, diiriang jo balambek-lambek. Hikmahnyo, kalau kito mangaji tarikat, mangaji hakikat jalan kepada Allah, iyo balambek-lambek, batanang-tanang ngaji jo guru. Seandai mangaji sakali saminggu, ngaji taruih sakali saminggu. Ko satu basobok jo ngku di kadai Tuhan batanyoan. Ya nak? Beko diagiah tahu si nan Tuhan tu langsuang, ah, tu beko beliang utak. Ilia mudiak karajo. Jadi, mangajilah kajian tarikat, hakikat, makrifat, yo balambek wak ngajinyo. Tarimo kaji dari guru, yakin kapado guru. Iyo toh? Ah, ko. Diiriangan bagulambek sampai langik katigo, sampai langik kaduo. Cahayo tadi diiriangan bagulambek. Sampai langik kaduo, sampai langik partamo. Diiriang batanang-tanang, diiriang ka bawah taruih ka nagari Makkah. Tap! Sampai tantak malaikat Jibril tadi di ateh atok rumah Umi Ani. Nabi sadang lamak lalok di dalam. Iyo toh? Iyo takah tu caritonyo. Iyo nak? Ah, tu. Sudah tu ibu bapak, dikupaklah pintu atok rumah Umi Ani tu. Tap! Nampak Nabi lalok di bawah, cahayonyo tarang ka ateh. Azan dahulu mangkonyo kamaik, takabia dahulu mangko sumbayang, takabia dahulu mangko sumbayang. Bacayo diri Muhammad sampai ka langik mambayang-bayang, sampai ka langik mambayang-bayang. Yo tarang cahayo Muhammad. Yo toh? Yo sanang danganyo. Sanang danganyo. Padendang amak-amak siko deh, ma nak? Ah, lah. Ayo tarang cahayo Muhammad. Turun malaikat Jibril ka dalam rumah. Dijagokan Muhammad. "Oi Muhammad," jago oleh Muhammad. Jago Nabi. "Ah, Jibril, Allah manyuruah engkau untuak Isra Mi'raj." Ah, kecek Nabi Muhammad, "Wahai Jibril, kalau Isra Mi'raj ko untuak ambo sajo, untuangnyo isuaklah badan ambo panek-panek latiah-latiah." Ah, kecek Jibril, singkek kisah, "Wahai Muhammad, Isra Mi'raj ko gadang pedahnyo untuak umaik engkau." Oh, kalau untuak umaik, capeklah. Kalau untuak umaik, capeklah. Takah tu bana Nabi tu, ibu bapak. Nabi kalau untuak umaik, sangaik capeknyo. Awak jo kadang kalau untuak Nabi ka, yo nak. Tapi amak-amak siko ko nan sayang ka Nabi jo sadolah, yo ka. Yo sayang awak ka Nabi. Kok ndak sayang awak jo carito-carito Nabi ka, kisah-kisah Nabi, ndak tibo awak mandangan doh gangku, yo. Sahinggo Nabi mangaluakan hadis, "Man ahabbani kana ma'iya fil jannah." Siapa orang yang sayang kepadaku, maka di sorga bersama aku. Nyo lai sayang awak ka Nabi, di sarugo awak samo Nabi isuak. Jan cameh awak lai. Jadi modal besar beserta Nabi itu adalah di sarugo sato Nabi itu, tingkekan cinto awak gadang kapado Nabi. Labiah sayang awak daripado anak, labiah sayang awak daripado suami. Takah tu sayang awak ka Nabi indak? Acara Nabi Muhammad, apo parentah Nabi? Yo, karano sayang kapado Nabi, patuah kapado Nabi, yo awak turuik andaknyo. Yo ndak? Yo toh? Ko awak arok di sarugo awak samo Nabi, dia sayang kapado Nabi. Ya, Bo. Bahkan Nabi Muhammad di akhir hayatnya, sia yang takana dinyo? Dak takana dinyo katiko maningga tu anak, istri, suami, dak takana dinyo. Sia takana dinyo? Umaiknyo. Kalau di Piaman ni dikiannyo dek urang, "Oh, manangihlah Nabi kito, lah takalo wapaik. Kasiahlah tadorong kapado umaik. Disangko dunia indak bakiraik. Oi, umaikku sayang, pabanyak ibadaik, oi. Pabanyak ibadaik, eh, iyo, anggo, oi, anggo, oi." Oh, badikia namonyo tu, ya, dah. Manga namonyo tu? Badikia. Takah tu lah Nabi, dek sayang ka umaik ibu bapak. Manangih katiko wafaik, ai ditangihi umaik. Batua ditangihi umaik, umaik baa yang ditangihi? Umaik-umaik ka setelah Nabi maningga, amba jo atinyo ka agamo. Kok amba ati umaik ko agamo, tu yang disadiah dek Nabi. Sadiah ati Nabi tu kok ado umaik ndak ka surau. Sadiah ati Nabi tu kok ado umaik ndak sumbayang. Sadiah ati Nabi tu kok ado umaik basangketo je iduiknyo. Iyo toh? Ah, takah tu lah awak punyo Nabi Muhammad. Iyolah, Jibril, kok iyo untuak umaik, capeklah. Capek awak ka ateh. Pai awak Isra Mi'raj. Iyolah, dibaoklah Nabi ko ibu bapak kalua dari atok. Karano di lua tadi banyak urang kafir ka mambunuah Nabi. Dibaoklah Nabi ko dek malaikat Jibril, tibo dilapehkan Nabi. Basobok Nabi duo urang barundo malam itu, Ja'far dan Hamzah. Hamzah dan Ja'far. Siapa Hamzah? Hamzah adalah pamannya Nabi. Siapa Ja'far? Ja'far adalah saudara Nabi. Ayah Ja'far dengan ayah Nabi baradiak kakak. Sobok Nabi jalan-jalan tangah malam. "Oi Muhammad," kecek Hamzah, "batua jalan-jalan malam engkau? Urang Makkah ka mancari engkau. Capek pai jo kami baduo." Dibaoklah Nabi ko lalok ka Hijir Ismail. Di ma Hijir Ismail tu doh? Amak-amak siko ado yang lah ado ka Makkah ko? Lah ado pulang Makkah. Di dakek Ka'bah tu ado kan bundaran, bundaran dak sudah tu. Ati Hijir Ismail sinan tu ado. Ado bundaran dak sudah dakek Ka'bah. Ko Ka'bah. Ko Ka'bah ko. Ado bundaran dak sudah dakek tu. Tu Hijir Ismail. Dibaok lalok ka Hijir Ismail. Di sisi Ka'bah. Lalok di situ. Nabi, sebelumnyo pai Isra Mi'raj ko, sebelum awalnyo bajalan Isra Mi'raj tu, baok sinan lalok lo. Dibaok lalok di Hamzah, Nabi lalok di tangah. Hamzah lalok di suok. Hamzah ko lalok, nyo latakan anunyo, tangannyo ka ateh badan Nabi. Yo tu, ha, tangannyo siko ciek. Model lalok a dek mak namo tu. Model lalok pandeka tu. Yo tu. Yang Ja'far, nyo latakan kakinyo di ateh kaki Nabi. Yang tangannyo di dado lo ciek. Ah, tu lalok-lalok pandeka tu. Cibolah esek-esek beko, ah, langsuang bakipek tangannyo tu. Karano paman-paman Nabi urang bagak. Yalah, ai mayo lalok takah tu, mako diambek Nabi takah tu, kok ado kapia Quraisy manjapuik Muhammad beko, nan Muhammad jan digaduah-gaduah. Kami baduo adok-i dulu. Ah, Nabi laloknyo madok ka Hamzah. Ai mahnyo Nabi lalok madok ka Hamzah, mambulakang ka Ja'far, hormati nan tuo, madok ka Hamzah. Hormati nan tuo dari awak. Yo, nak? Ni kadang jarang mamak nan tuo tu lah, yo, Mak. Ah, samo gadang jo kini. Kalau kini kok ditegur anaknyo, induak ayah sato lo berang ka awak. Kok dulu anak urang, anak awak. Ba masuak anak urang, anak awak, ditagahan muahnyo. Ditagahan dek awak, anak urang ko, ditagahan dek awak. Yo tu, ngadu ka rumah, kanai berang lo rumah. Ang mada tu yo diberang dek urang. Ah, cubo kok kini, berang lo anak urang, nak disarang di induak ayahnyo. Sato kau magiahnyo makan. Ah, ado lagi ni. Ini ibu bapak, Nah, anak tu kalau sisuak ko jalan di muko mamak ko, mangai marunduak, ya, nak. Marunduak, kini dak jarang basuo takah tu lai. Aku bahayonyo generasi kayak gini lah. Sudah itu, ibu bapak, mambulakangnyo kapado Ja'far, yaitu sayangi nan ketek. Nan ketek ko yo disayangi. Sayangi nan ketek, baa caro mambela nan ketek, baa caro maaja nan ketek. Kadang-kadang nan gaek ko ndak bisa lo caro mambela nan, tu mambaliak. Apolagi takah zaman kini ko. Kadang nyo ndak tahu nyo mamaknyo dek awak doh, mamak awak doh. Tapapak dek awak, hanyo mambaliak se langsuang. "Pak," cek awak, "bilo den balaki jo induak ang?" Ah, tu mambaliak. Nah, baliak se lah itu. Hanyo tando tu, bisuak kalau lah gaek batungkek-tungkek, den tendang tungkek ko mah, cek kan. Ah, ko. Jadi, sayangi nan ketek. Baa sayangi, aja dengan rancak. Aja dengan elok. Ya tu, ah, tu hikmah itu. Sudah lalok ibu bapak, lalok Nabi di tangah, tibo malaikat Jibril baliak manjapuik. Japuik, digang Nabi dari bawah. Tak! Dapek Nabi dek malaikat Jibril. Anehnyo, tangan Hamzah, kaki Ja'far, di awang-awang jo lataknyo taruih, sampai subuah masuak. Padahal Nabi indak ado lai. Kama Nabi dibawa Jibril? Dibawalah Nabi kito ka Talago Zam-Zam. Ka Talago Zam-Zam. Dipangakan Nabi di Talago Zam-Zam, yaitu dibarasiahkan dado Nabi. Di badah Nabi, dalam kitab Dardir diterangkan, di badah Nabi itu, pado syariatnyo jo tunjuak malaikat Jibril, hakikatnyo jo kulimah la ilaha illallah. Kulimah la ilaha illallah itu, ibu bapak, tajam tu. Seandainyo kulimah ko dilatakkan di lauik, aia lauik akan kariang. Seandainyo kulimah ko dilatakkan di gunuang, gunuang akan hancua. Takah tu gadangnyo, tajamnyo kulimah la ilaha illallah. Itu bahas kaji kulimah la ilaha illallah lo. La ilaha illallah ko, ibu bapaknyo, ilmunyo dalam. Kito baco saketek. La ilaha illa Allah. La kulimah syariat, ilaha kulimah tarikat, illa kulimah hakikat, Allah kulimah ma'rifat. Yo toh? Ai isinyo ko ado ampek. Ampek baginyo, ampek lo isinyo. Sebagaimano sahabat Nabi ampek lo yang tanamo. Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Malaikat yang tanamo ampek lo, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Kato di Minangkabau ampek lo, kato mandata, kato mandaki, kato malereang, kato manurun. Adat di Minangkabau pun ampek. Adaik istiadaik, adaik nan taradaik, adaik nan sabana adaik, adaik nan diadaikkan. Ko sakik-sakik saketek awak ampek lo ubeknyo. Daun cikupai, cikarau, sitawa, sidingin. Nah, tu ko sakik-sakik saketek. Ai sia tu ko kulimah nan ampek tu ko. Af'al di Allah, tubuah nan kasa tibo di awak, jatuah di kulimah la. Asma di Allah, tubuah nan batin tibo di awak, jatuah di kulimah ilaha. Sifat Allah, nyawa tibo di awak, jatuah di kulimah illa. Zat Allah, rahasio tibo di awak, jatuah di kulimah Allah. Sempurnalah kulimah la ilaha. Karano dalam kulimah banyak isinyo, ado nan kasa, ado nan aluih. Mangko dari itulah guru-guru kito kalau bazikir tu nyo, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyo manga tu ngku, nyo manyisiah-nyisiahan salagi iduik. Ma nan ka ditinggakan, ma nan hakikatnyo dibaok pulang. Ai sia tu ngku, ma nan ka disisiahkan ngku, ayo ngaji wak jo guru-guru wak. Ya tu, rajin wak ngaji jo guru. Ah, tu tentang kulimah. Dibadah dado Nabi dari cangkuak lihia sampai satampuak bawah pusek. Satampuak bawah pusek. Batua dari cangkuak lihia ko, Nabi magiah gambaran kapado kito. Kok yo kito pingin bamakrifat kapado Allah, yo murni dulu nan ka awak makan tu, barasiah nan ka awak makan. Ko yang masuak ka korongkongan koroh-koroh ko, ha. Siko koroh-koroh namo ko. Ah, ka masuak koroh-koroh ko. Tolong caliak punyo awak tu indak halal tu haram. Kabau koroh-korohnyo kan gadang pado koroh-koroh awak tu, ah. Nan masuak ka paruik kabau tu mungkin rumpuik ciek je nyo. Kito manusia ko lai indak sagadang koroh-koroh kabau tu bana doh. Pi jo kabau-kabau tu bisa masuak dek awak mah. Yo, kadang mancuba, yo ndak? Nan manih masuak, nan masam masuak, nan paik, nan padeh, nan amba, nan kalek, bahkan jo aspal-aspal masuak, jo siang-siang musajik masuak, semen-semen surau masuak, sagalo masuak dek awak. Ah, mako itulah filter, kato Nabi. Jaliak nan ka masuak tu. Yo nah. Biak contoh, cek. Pulang awak ka surau, jatuah duyan urang batinggan mambiak. Iyo bana lah ko. Ah, kok iyo awak bawa pulang, halalan dulu. Dihalalkan dulu. Piak, duyan ko jatuah tadi, ciek, Piak, den bawa pulang yo. Ciek tu ka kau mintak-mintak lah tu, ambiak lah. Halal tu. Pi caliak caro jawek lo, Piak, duyan ko jatuah ciek, Piak, den bawa pulang, den tagak no duyan. Ayo dapek dek kau ye. Aden dari pagi bunyian ndak dapek-dapek dek den dek kau. Bawa je pulang lo. Ah, ancak bali sajo ciek ye nak. Ah, ko. Jadi, caliak yang punyo awak makan tu halal atau haram. Punyo awak tu, yang ka masuak ka koroh, koroh. Karena Nabi bersabda, "Ma nabata minal haram fannaru aula biha." Apa-apa yang tumbuh dari yang haram, maka neraka yang layak untuk orang itu. Iyo toh? Ah, tu, caliak yang ka dimakan. Sampai di badah ka bawah. Di badah ka bawah, ibu bapak, dibarasiahkan ati Nabi, dikaluakan ati Nabi. Dibarasiahkan ati Nabi. Busuak ati Nabi ko indak. Iri dangki Nabi ko indak. Nabi magiah pasan kapado awak, seandai kito pengen bermakrifat kapado Allah, samparonokan barasiah ati. Kalau indak, payah bamakrifat tu kapado Allah. Ati tu kumuah. Di dalam kitab Durratun Nasihin diterangkan, "Innallaha," sesungguhnya Allah, "la yanzuru," tidak memandang kepada rupamu, tidak memandang kepada hartamu, tidak memandang kepada harta, pangkatmu, tetapi Allah itu memandang amal dan hatimu. Ati tu. Ati ka dicaliak Tuhan dulu, barasiah ati. Kalau barasiah ati, ayo tembus sampai bamakrifat kapado Allah. Tu mangko hikmahnyo Nabi tu dibarasiahan ati. Intinyo bana, magiah tahu kapado umaik. Ah, dibarasiahan ati Nabi. Jo ati Nabi dibarasiahan, tibolah cawan daripado ameh. Isi cawan tu adalah iman, Islam, tauhid, makrifat, banyak lah kilah ulama. Ado penyantun, penyayang, gai, ditanamkan ka ati Nabi tu. Ah, tu jo dibarasiahan jo aia talago Zamzam. Ah, barasiah ati andaknyo. Karano baa ko, Nabi pun bersabda dalam hadis yang sahihnya, dalam tubuh seseorang itu ada mempunyai darah. Apabila baik darah itu, maka baik seluruh amalnya. Apabila buruk darah itu, maka buruk seluruhnya. Ah, yang darah maksud Nabi itu, ah, ati. Dalam kajian tuo kito atau kaji tarikaik kito pun ado dikatokan, tubuah kito salapan, ampek di lua, ampek di dalam. Ma nan ampek di lua? Urek, kulik, tulang, dagiang. Ma nan ampek di dalam? Hati, jantuang, rabu, buah pungguang. Rajonyo hati. Nan sampik, hati. Nan lapang, nan iri, nan dangki, nan busuak, nan ibo, nan kanai. Ah, tu. Ati dibayia sadalannyo. Jadi, palapang ati awak ko dalam iduik. Baalam laweh, bapadang leba aja awak andaknyo. Ya nak? Jan sampai padahal setek, anonyo labiah daripado bakanai dinyo. Eboh gadang, ajan takah tu awak andaknyo, ya nak? Ya toh? Ah, mangko dibarasiahan ati Nabi. Dibarasiahan ati Nabi, ibu bapak, dibuang namonyo alaqatus sauda. Alaqatus sauda tu, yaitu darah itam jontak bagajontai di serambi kiri. Allah lah duduak di arasan kursi, di kapalo jantuang Muhammad badiri, di pangka jantuang ado sabuku darah mati, tampeknyo di serambi kiri. Di situ pulo setan badiri di tubuah ko. Ya nah. Ah, baparang setan sinan tu dengan Muhammad di diri awak. Ah, tu paparangan itu. Baa mode parangai ko? Ari ujan-ujan, urang ado wirik pangajian. Ari dingin-dingin, deh, ka pai ka indak den ko, eh, ka pai ka indak den ko, eh. Ah, nyo parang dalam tu. Ya tu, seandainyo manang Muhammad, mako santoso anggotonyo, mako akan masuak sarugo. Kalau kalah Muhammad, mako binaso tubuahnyo, mako masuak narako. Seluruh perihal dalam melakukan kewajiban, kebaikan, nyo selalu baparang, ibu bapak. Yo nak? Ah, tu. Ah, di Nabi, alaqatus sauda, darah hitam tu bacampakan di Nabi tu. Di awak baco ku, yo bacampak lo. Bacampakan. Pi caronyo baa ngku, tu beda jo caronyo. Jo caro Nabi. Jan lo pai lo awak ka dokter. Kalau tibo di awak ampadu namo tu. Ado angko. Ah, beko pai lo ka dokter, "Dokter, dokter, operasi lah dado awak ko, dokter, cek ungku payah bamaripaik ka Tuhan ko dak dibuangan ampadu ko, dokter." Jan takah tu. Ya tu, kok takah tu bakapeh iduang ni tu. Bakapeh iduang ni. Jadi baa caronyo ko? Ah, tu. Ah, jadi ado caronyo. Kalau babuang takah tu, mati awaknyo. Jankan ilang itu tu. Ratak saketek sajo dapek panyakik kuniang. Kalau panyakik kuniang tu nan ratak tu. Kalau panyakik kuniang ko, ah, kuku kuniang, mato kuniang, buang aia ketek, buang aia gadang, ah, tu nan kuniang bana. Jadi, ndak takah tu caro mambuang dado. Jo a buang ko, dipacah alaqatus sauda, digentarkan sampai istana setan itu dengan kalimah la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, digentarkan alaqatus sauda. Ya toh? Ah, tu ibu bapak. Lah banyak dapek hikmah tu. Jadi, banyak awak bazikir kalimah la ilaha illallah. Karano tu sangaik itu kalimah tauhid, ibu bapak. Banyak awak zikir tu andaknyo. La ilaha illallah. Jago malam, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Banyak baco tu, sabanyak-banyaknyo. Paedahlah tu, kalimah nan ambo baco Tuhan, salamo iduik ambo, ambo paedahkan untuak induak ambo. Kalimah yang ambo baco Tuhan, salamo iduik ambo, ambo paedahkan untuak ayah ambo. Ambo paedah untuak diri ambo. Gadang paedah, ibu bapak. Siapo yang mati dalam kalimah, maka akan Allah haramkan jasadnyo disentuh oleh api neraka. Nah, sudah tu ibu bapak, baru ditutuik anu Nabi. Salasai sadoalahnyo. Baru ka barangkek ibu bapak, baru disiapkan, diagiah Nabi tu stempel namonyo. Tap! Khatamun nubuwah. Ah, khatamun nubuwah tu adalah stempel Nabi. Khatamun nubuwah namo tu. Stempel Nabi ko, ibu bapak, ya toh, kama bajalan aman. Walaupun setan, jin, ifrit ge mairiang Nabi. Ha. Lah dapek di ibu-ibu khatamun nubuwah tu toh. Ha, tanyo mintak ka guru awak lah. Ndak, ndak ka guru awak. Ko, catai khatamun nubuwah, cek ko, ya. Catai khatamun nubuwah. Fotokopian, tempelan di rumah awak. Jauah rumah daripado marabahayo ni. Nyo ado sagitigo tu, Bang. Ah, sagitigo tu. Ah, khatamun nubuwah namo tu. Katiko Nabi ka pai Isra Mi'raj tu, tap, cek ka dado Nabi. Ah, di ungku-ungku paham khatamun nubuwah tu, kama pai, insya Allah aman tu. Paham khatamun nubuwah tu. Tanyo ka Buya tu, isi khatamun nubuwah tu, ya. Baa mampahami khatamun nubuwah tu. Ah, dia bapak-bapak, tu andaknyo. Di ambo pernah ceramah ka Pasaman, kuratif. Ado dukun, dukun modelnyo panjang sunguik, yang itam sadoalah je nyo. Duduak di pintu. Ado lo baco-baco, memang caliak ka awak ariak gadang, alai. Ya tu. Ah, tu bah tu. Karano awak yakin dengan paham kito. Ah, kama pai, sandai mamacik khatamun nubuwah Nabi, insya Allah aman kama perjalanan awak. Dah. Dah toh? Ah, lah sajam ah. Lah sajam kalau tu. Lah toh. Oh, ulang. Nak kato nabuah tu PR dek mak minta ka guru wak. Nah, sudah tibo apak manempel khatamun nubuwah. Baru dicari kendaraan Nabi. Baru cari kendaraan Nabi lah. 27 Rajab, mi'rajnyo Nabi, naiak ka langik aras kurisi. Datang parintah dari Ilahi, mambaok burak ka bumi ini. Ha, kendaraan Nabi? Burak. Burak ko apo ko? Buruang baa ko, ha? Burak ko adalah seekor hewan. Ya toh? Seekor hewan. Baa burak ko, burak ko capek jalannyo. Capek daripado tembakan cahaya. Aku nan burak tu. Ya tu binatang sarugo tu. Pailah Jibril manjapuik burak. Di antaro burak tu, ibu bapak, basanang-sanang burak dalam sarugo. Tapi ado sikua burak bamanuang-manuang. Babulu kusuik, badan kuruih. Aia mato maele-ele, aia iduang balemak-lemak. Ndak salasai burak nan sikua ko. Cek Jibril, "Eh, burak! Baa tu buruak ko manuang dalam sarugo? Sasanang ko di sarugo, angkau buruak manuang angkau." Ah, kato burak, "Oi Jibril, salamo ko ambo di dalam sarugo, Jibril. Salamo ko tatulih di kaniang ambo Muhammad Rasulullah. Tapi sia nan Muhammad ko ndak pernah tahu di ambo doh, Jibril. Kini ko dek ambo kuruih takah ko, dek rindu ambo jo Muhammad tu, cinta terpendam ko mah, Jibril." Jadi kok cinta terpendam ko mah manguruih wak dia, Mak, ya. Ya tu, dek ambo pengin basobok jo Muhammad, Jibril, sia nan Muhammad ko. Tu nan ambo pikian taruih. Ha, baru pucuak dicinto, ulam tibo, sumua digali, aia datang. Engkau bana nan pengen, yang nan ka manjadi kendaraan Nabi untuak Isra Mi'raj. Woi, dek burak tadi tarangah ka basobok jo Nabi. Oh, sanang atinyo mah. Sanang ati, sahinggo bulu nan kusuik tadi salasai baliak rancak, badannyo gapuak baliak. Karano basobok nan di ati jo kandak ati, sanang ati burak. Awak ka basobok nan di ati jo kandak ati, lai sanang lo ati awak. Ah, samo awak takah burak tadi. Yo, tantang itunyo. Yo, nak di tantang itunyo. Tu mah burak sanang atinyo. Ka basobok jo kandak atinyo. Wah, iyo lah takah tu. Wak kalau basobok jo kandak ati tu sanang lo ati wak. Iyolah. Yo, ibu bapak Nabi kito. Dibaolah burak turun. Sudah maninggi nyo marandah, sudah marandah nyo malereang, ibu bapak, sanang ati ka sobok. Ka sobok dengan Nabi Muhammad. Tibo ibu bapak di bawah burak ko, basanang-sanang ati jo lai. Sanang-sanang ati jo burak ko tibo di bawah lai. Ndak tahu nyo lah ado dakek Nabi ka. Ndak tahu jo Nabi Muhammad tu. Sanang-sanang ati. Heran lah Jibril mancaliak. Lah tibo dakek Muhammad. Bagus tuncak-tuncak jo lai. Diariak lah dek Jibril. "Hei, burak! Ati sanang mah. Ko nyo nan Muhammad tu." Oh, mancaliak nan Muhammad takah tu. Oh, anok je burak ko. Talok manga-manga tu. Dek mancaliak Nabi tu. Sanang atinyo basobok dengan Nabi Muhammad. Mamutuih tali jantuang ka batamu jo Nabi. Burak tu. Awak lai mamutuih lo tali jantuang basobok jo junjuangan awak tu? Hah? Mamutuih tali jantuang tu maksudnyo taragak bana sobok jo Nabi. Tu mukasuik tu. Lai taragak bana awak sobok jo Nabi. Lai, ah, tu. Ah, ko andaknyo, Bapak. Sahinggo, bah, itulah kendaraan Nabi. Burak ko ibu bapak, a hikmahnyo Nabi baburak, awak kok pai, pai kama indaknyo bakawan awak. Iyo nak? Mak kalau tuo-tuo di rumah, kok dapek bakawan awak. Tuo-tuo di rumah, bakawan ndak awak. Pai awak jauah-jauah, bakawan ndak awak. Apo tu takah tongko? Kok tabik sakik awak, ado kawan nan tahu. Kok jatuah awak, ado kawan. Kok di rumah awak tetangga kan ado tu. Yo tu, tu tetangga tu. Mau cari-carian, tapi sakik paruik awak beko. Tu kawan tu, tu tetangga tahu tu. Atu lah mati busuak se awak. Yo nak? Ado kejadian tu, Mak. Lah busuak sajo mati dalam rumah tahu lah yo. Ah, ko. Jadi, kok ado tingga surang katon. Engko, kok ado di rumah, biaso den kalua, nan nampak-nampak den sahari duo hari tu, caliak ka rumah deh. Tong ka kawan aku, lalu den ndak ado nan tahu. Ah, ko. Jadi, awak tu bakawan. Tu disuruah dek Nabi tu. Kalau awak surang, walaupun awak surang kini rumah nak, nak lah pai sadolah, awak surang rumah. Tetangga awak kan ado. Kawan awak kan ado. Tu untuangnyo awak batetangga, badunsanak tu saiyo. Yo tu, jan sampai batetangga ndak bakasapoan doh. Nyo batetangga ko, badakian rumah ko, ndak bakasapoan doh. Tu bangih bana Nabi mancaliak tu mah. Baa tu takah Tungku, baa-baa awak dalam rumah ko sia nan tahu dulu? Tetangga tahu dulu. Yo tu, tu mangko paralu hubuangan jo tetangga ko. Kok ndak bakasapoan jo tetangga tu, mak, agak 3 hari lah tu. Sapo liak aja ka surau liak. Ko amuah mamutiah tulang den, laki mamutiah tulang den di kuburan, ndak ka den baiak-baiak aja baja tu. Ati a nan ka awak pakai namo itu. Ati a nan awak pakai. Yo tu, ah, ko andaknyo ibu bapa. Sedang Nabi mangatokan, "Man kana yu'minu billahi wa bil yaumil akhir." Siapo yang beriman dengan Allah dan hari akhir, mako hendakkanlah muliakan tetangga. Pandai awak batetangga. Yo lo. Ha, jadi, kok awak batetangga, namo bacakak, basisalak tu biaso je tu. Namonyo awak badakek. Yo nak? Awak badakek namonyo mah. Ah, tapi, baa indahnyo basisalak awak, amuah awak mambaiakan hubuangan baliak. Basisalak awak, babaiakan hubuangan baliak. Tapi bisa kiro tu? Bisa. Ah, jan sampai ado ati nan kareh tu nak. Den laki mamutiah tulang den di kuburan, ndak, den ka baiyo jo paja tu. Ndak buliah takah tu dah. Ndak, den ka sapoan tu, ndak buliah tu dah. Bangih Nabi mancaliak awak tu. Karano tetangga awak tu umat Nabi Muhammad lo. Umat Nabi Muhammad harus kito sayangi. Umat Nabi Muhammad bagaimanapun. Jankan jo umaik Nabi, jo yang ndak umaik Nabi jo Nabi mangajarkan untuk santun. Ah, tu hikmahnyo burak adalah kito bakawan. Ah, tu ibu bapak. Sampailah perjalanan Nabi Thaibah, Madian, Bukik Tursina, Thaibah, Madian, Bukik Tursina, Betlehem, sampai Nabi manamui Allah. Ai hikmah nan bisa awak ambiak dalam carito tadi, singkek tadi. Barasiahan ati. Sudah tu, indakan makan yang haram. Sudah tu hormat ka, dapek kesimpulan tigo tu. Ah, tu. Jadi, pacik kaji tu, Mak. Tanak nasi, uwok taruang, tunggu nak nyo masak. Danga kaji baok bamanuang supayo barubah sipaik awak. Sabalun mandanga kaji, palawan ka laki. Sudah danga kaji, tambah palawan buat apo? Ara patuahnyo ka laki ka lai. Sabalun danga kaji, ati ko sampik bana. Sudah danga kaji, lapang ati awak andaknyo lai. Sabalun danga kaji, ibu bapak, halal haram hantam. Sudah danga kaji, ah, takuik awak mamakan kalau indak barang awak. Nah, tu tigo tu sakurangnyo tapacik dek awak andaknyo, ibu bapak. Liek tu. Mungkin itu yang dapek ku sampaikan, yo. Talintuang ka naiak, tasingguang ka turun, lidah kiak indak batulang. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kalau gawa mintak ditimbang, kalau doso ampun nan labiah. Dalam ambo manyampaikan tadi, ibu bapak, talintuang ka naiak, tasingguang ka turun, ambo minta maaf kapado ibu bapak. Lai bamaafan ambo itu. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.